Cov ua niam ua txiv, cov ua pog ua yawg, cov kwv tij cov neej tsa, nej tau kev de tuaj thiab nej cov uas txiv qeej txiv nua los yog cov kav xwm thiab tsev saum cua, peb yuav los cheem nej me ntsis ib pliag. Es peb cov phooj ywg tuaj txog hnub no tas lawm, es peb yuav los hais peb lo lus rau peb tus tij los yog lawm txiv lawm kwv rau peb cov phooj ywg thaum peb kawm ntawv nyob rau Eau Claire. Peb loj Eau Claire, peb zoo li cov kwv tij, ua cov ntiv tes thiab na. Thiab hnub no nws kuj tau tso peb tseg lawm, ces hnub no peb tuaj hais ib lo lus rau nws rau zoo kawg. Es thov nej cov ua niam ua txiv nej tau xav li cas thiab yog. Tiag tiag thov txim na, nej cov ua tij tiag tiag nej txhob cuam los hais tias tij tsu, nej cov no nej na, nej ua tij tiag tiag nej txhob cuam los hais thiab mas nej tso rau kuv ces kuv los hais na. Cov no kuv hais mas kuv hais kua muag yuav poob thiab na, yuav quaj thiab os. Es nej zam txim, peb luag los peb luag, qhov peb luag ces peb luag, qhov peb quaj peb quaj thiab na. Es tseem kuv quaj los nej zam txim rau kuv thiab na. Es nej tau xav li cas ua tsaug rau nej na. Es ua ntej no ces kuv yuav hais peb lo lus rau kwv Vas thiab, vim tias peb kuj nco nws thiab tshua nws thiab, peb kuj hnov nws moo, peb sib ncaim tau 30 tawm xyoo los, ib xyoos no peb kuj sib ntsib ib zaug thiab yom, vim tias kev noj kev haus, ces peb kuj tau sib pom thiab. Thiab thaum kawg no los nws kuj muaj tus mob, tus mob nws tsis tso nws tseg, peb kuj tsis xav kom nws mus na. Peb yuav cheem nws nyob tus mob tsis tso nws tseg ces nws kuj tau tso rau peb thiab. Ua tsaug, ua tsaug txiv ntxawm na. Kuv yuav hais peb lo lus rau nws ces kuv mam rov qab los hais peb lo lus rau nej thiab. Es thov nej sawv daws sawv na, sawv li ob peb xab kawm. Nej sawv daws sawv na. Ok, nej zaum tau. Kwv Vas na, kwv Vas na, koj lawm kwv thiab ib co thiab, koj lawm tij, koj lawm txiv, los lawm phooj ywg, peb cov phooj ywg na kuj yog Neeb Xyooj, kuv yog Vaj Neej tus tub Neeb thiab na. Hnub no peb tau pom koj ua rau zoo kawg. Koj yuav hais lus tsis tau rau peb lauj, tej mas koj yuav hnov peb na, koj yuav hnov kuv, peb tuaj xyuas koj, peb koj hnov lus peb tuaj hais rau koj. Hnub no peb tuaj pom koj, vim tias peb zoo siab tias hnub no koj ua tij, koj lawm txiv, koj lawm yawg, koj lawm phooj ywg rau peb. Ntawm no peb yog cov phooj ywg thaum ub peb nyob Eau Claire, peb yog npas, peb ntaus npas ua ke, nej kawm ntawv ua ke, Ntaj, Yias, Kuam Vas, Yeeb, thiab mus rau Ntxoov Kaim ob tug tub thiab Tsu thiab, peb sawv daws tuaj nyob tag nrho ntawm no na. Hnub no peb tiag tiag peb yuav ib leeg ib tug los hais ib lo lus rau koj, vim tias lub sij hawm peb kuj tsis muaj ntau thiab, ces kuv thiaj tias kuv los hais, peb los muab cov lus cev rau kuv, kuv los hais rau koj. Peb tuaj no, peb tuaj hais ib co lus los tuaj ntsib koj rau zaum kawg. Hais tias peb tsis xav kom koj mus kiag na, xav kom koj ua tij koj nrog peb nyob ntev ntev, tej zaum koj yuav hais lus tsis tau rau peb os, thiab mas koj tus ntsuj plig nyob ntawm kuv ib sab na. Es koj kuj yuav hnov cov lus kuv hais rau koj. Kuv yog Neeb na, kuv tuaj txog no, es tuaj hais ib lo lus rau koj tias koj ua tij. Thaum ub peb nyob Eau Claire, koj ua tij, koj yuav tsum los coj peb, qhov kev phem qab qhia rau peb, kev zoo qab qhia rau peb. Koj ua tij zoo, koj coj peb, hnub no peb yog ib co zoo, peb tsum ua laib, vim tias peb ntsia koj, koj yog tij koj tshiab laib. Es hnub no peb kuj muaj me tub me nyuam tas, peb kuj neeg zoo thiab yom. Ua tsaug rau koj na, ua tsaug rau koj, vim koj yog ib tug good model, koj yog ib tug coj zoo rau peb, ib tug tij qhia rau peb. Txoj kev ntaus npas thiab nco npas los koj ib tug tij siab siab ntev ntev yom, tsis qhia peb nco npas phem. Es hnub no na, kuv tau ib lo lus rau koj tias, peb ua neej nyob ces yuav txog lub caij lub nyoog peb yuav rov qab yom. Peb los ua neej nyob, peb yuav los muaj me tub me nyuam, peb txoj hauj lwm peb los ua tas lawm, koj txoj hauj lwm tas lawm na, koj yuav rov qab. Es hnub no ces koj qhov legacy los yog koj lub meej mom, koj los ua ib tug txiv zoo rau tej me tub me nyuam, rau neej rau tsav, rau kwv rau tij. Lawv kuj plam ib txoj kev pab. Kuv pom koj mas yog muaj noj muaj haus mas koj tua raj riam na, es cov kwv tij yuav plam kom ib raj riam, koj txhais tes thiab. Tsis li cas los mus zoo koj na. Peb tuaj hais lus koj mus dawb mus huv. Ces hnub no los koj txoj kev mob ces yog plam ntawm koj lawm yom. Es koj yuav mus dawb mus huv, es kom koj mus ces noj qab nyob zoo na, mus tsis muaj dab tsi khuam tes khuam taw, kom koj yuav mus txog koj pog koj yawg koj niam koj txiv. Koj yuav rov qab mus lawm, lwm hnub koj rov qab los ua peb tij na, es mus zoo koj, es mus los qhib koj lub qhov muag saib rau peb cov kwv, es foom koob foom hmoov rau peb, kom peb nyob nram qub qab los peb kuj noj qab nyob zoo noj qab nyob huv. Es thaum peb nyob los peb muab noj muab haus los peb sib sib ntsib peb sib dag lawm hnub no ces, lwm hnub peb tuaj noj hauv ces tsis muaj koj lawm, tsis muaj koj lawm. Tab sis li cas los koj lub meej mom, koj lub ntsej lub muag, koj tej kev luag, tej kev tham yog nyob raws kuv peb cov phooj ywg no los lub siab lub plawv yog nyob rau peb lub hlwb tias peb dam peb plam ib tug tij zoo tag zog. Pom koj ces koj tham luag ntxhi xwb yom. Ces peb yuav plam koj na, es mus zoo koj mog. Es lwm tiam peb rov qab los ua kwv tij ua phooj ywg dua na, mus zoo koj. Tij laug na, thov txim thiab koj lawm txiv. Hnub no tias kuv tso koj tseg los kom tau ua siab rau peb kwv tij coob na, nyob ntawm no muaj dab tsi txib peb thiab yom, muaj dab tsi los ntsib koj nyob tim North Carolina los nws peb hais tsis tshua peb cov kwv tij coob no thiab. Txawm hais tias tuaj txog los tuaj txog kuv vaj kuv tsev los pub kuv ib zaug los tuaj txog peb mam nyob peb sib hlub. Es txawm cas los koj has kwv Vas los txiv Vas tau peb tso peb tseg lawm los tseem tshuav peb cov kwv tij coob no na. Peb tseem nyob no thiab ua siab loj. Txawm tias koj twb peb tug kwv twb tso koj tseg los nws twb peb ua neeg nyob ces nyias muaj nyias plaub tug yam ces nyias muaj nyias hmoov yom, nyias nqa nyias ntawd los. Koj ua siab ntev thiab ua siab loj na. Nrog nej ob tug tij, cov me tub me nyuam na, kuv kuj thiaj kuv ib phaj rau nej thiab yom. Ces lawm tij rau kuv thiab ces kuv ho nej ua tub los tau yam thiab tiag tiag, koj txiv Vas los kuj lawm txiv thiab. Ces tiag no nws yog tij rau kuv na yom, yog tij rau kuv thiab ces peb tham peb kua muag yuav poob yom, ces tsis li cas thov zam txim na. Nej txiv twb hlub nej, nej txiv yog ib tug good model, nej txiv twb los tu nej loj, es twb muaj, hais yog muab poj niam rau nej tas lawm yom. Ces nej kuj tsis tau muaj los koj tsis tau rau siab mus khwv, mus yuav poj niam los kuj muaj me tub me nyuam, nej txiv qhov kev phem kev zoo ces koj txiv hais tas rau nej os. Ok, ces peb tuaj no ces peb tsuas faj peb lo lus tias pab nej tu siab xwb na. Txawm li cas los tshuav peb coob coob tag zoo no, tshuav li txiv no lawv twb nrog nej nyob no yom, ces nej lawv los nej mas nug lawv mas thov lawv na. Cov tsis tau muaj poj niam los tus twg nej yuav poj niam los tab ntshai, tsuas tshuav cov ua kwv ua txiv nyob no thiab lawv mam pab nej na. Es txawm tias nej txiv txoj nej tseg los ho ua siab loj thiab rau rau siab nyob rau yus txiv tias yus txiv, nej txiv qhov legacy ces nyob ntawm nej yom, nej txiv qhov kev hlub ces nyob ntawm nej tas, nej paub tias nej txiv zoo li cas ces nej paub tas lawm yom. Peb tsuas tau txog tias peb tsuas hais txog tias koj txiv no na zoo li cas.